Ti maudi kan maikapito ket pamakada. Ijay Lucas Kapitulo 23:46. Lucas 23, versikulo 46. Kunana, and when Jesus had cried with a loud voice, talagang impanaamin na pigsanan kakausat. The last, he said, Father, into thy hands I commend my spirit. That was the last. And having said thus, he gave up the ghost. Nagsatanan ti angas. Nagsayaaten kakapsat ti naramit ni Apo Jesus. Amuyo, nang rugi ni Apo Jesus, nga mga kasabakan nagbinministeryo, 3.5 years ti duration na, iti mangrugi deto 3.5 years nga panangas kasaba pa nagministeryo ni Apo tayo ng Yesu Kristo, nang rugi iti panagkarkararag. Tayo di sakbay kakabsat, nga pilyon na, dagiti agbalin nga disipulo na, nga nagbalin da nga apostoles na, nagkarkararag, agpatpat na. Panangrugi, ket itatan nga agwakas. Iti ministry na nga naindagaan, may samot nga kararag, iti nagtukunan na. Nga kunana, Ama, iti imam, italekon, ito'y kararwag. I commend my spirit. We can see the life of prayer that our Jesus, our Lord, has demonstrated to us. Ngano panggapan kan gandatan kan tarigagayan tayo nga pagserbian iti Diyos. Masapol nga buyugan tayo iti panagkarkararag. Ubaw amin no saan tayo ngagbalin nga managkarkararag. And this prayer was a prayer of peace. Natal na nga kararag. At nalpasan Nalpasan. It was a prayer of perfect faith. Panangitalagan iti Ama. Tingnan nyo kakausat. No man pa'y dagitita taut ng usig kingkwana, nangukom, nangedeng, ganang ilansa, hanga iso dati nang yawatan na tibiyag na. Ti talaga nga nang yawatan na itibiyag na iti Ama. Into thy hands I commend my spirit. Kahit nga sawan, dito nga ipapatay ni Apo tayo ng Yesu Kristo kakabsat, hala nga substitutionary. Ti kayat nga sawan ti substitutionary, panangisandi, at daidjay, gaputa insandi na tayo. But it was also voluntary. Awan nang pilit king kwa nga matay jay krus. Awan mo ti sabali kakabsat, kaya isot na daan ti bilag nga mang patay ken kwa na, iso mismo tinangyawat iti biyag na. Di kayo makita ay kakabsat, no basahin nyo, idi nga akasandan, di gito nga nakalansa, gaputa umayan ti rabi kat isot pa nagbilang iti Judean calendar, Hebrew calendar, ti panagrugida nga panagbilang, hanakasla kada tayo nga alas 12 ti parbangon. The first count when they count the day, they do not begin with 12 a.m. They begin with 6 p.m. Iso nga adda nga ro, DJ rumor nga kunada, that Jesus did not die on a Friday, but He died on a Wednesday. Kasi paiso kunada, mangrugi kat Merkules, no natay isuna ti mga alas 4 iti malem, inakas da, handa tinukol di sakanan kasi amuda nga na tayo. Natamo, DJ Roman guard, kunanang orkat indeed. Mamatin Talaga nga agpaypayso, dito kunana. Kasi natailatan isot ng yawat, adakarbangan na. DJ Roman guard nga nakakita na kaimatang talaga agpaypayso, dito kunana. Iso ka di akasan da nga ibaba, handa sinip akti silang dan, silang na. DJ Dwa, sinip akda pela DJ Dwa nga man nanakaw. So if Jesus really died on 4 o'clock p.m., the first day would be 6 p.m. of Wednesday night. That's the beginning, the counting. So manipod 6 p.m. ti Merkules, aging gana ti Webes, that's one day. And then 6 p.m. ti Webes, aging gat Biyernes, that's second day. Then 6 p.m. ti Biyernes, aging gat Sabado, that is third day. 3 days ti kunana iti Biblia.
And before it was light, kunana, Domingo ti bigat, sakbay nga agranyag, napanan. Parbangon pa lang nga napan, da Maria Jayan, da Marta napandan. Parbangon. Ngam sakbay di aglawag, awanan ni Apo Jesus ijay. Nagunga rin. So tradition says Friday. Pero kung tinitignan mo, malamang, Merkules talaga siya namatay, hindi Biyernes. Considering the Israelite calendar. Ngam hanga di jay ti issue. Kay Wednesday, kay Biyernes, basta sa ating naligtas, araw-araw tayong nagpapasalamat na siya ay namatay sa krus. Dito iti mauding ibagat kada tayo. Damagag kada kayo kat damagan nyo ti sarili yo. No ti ited kuma ti Diyos king ka kat ti ma-deserve mo. Anang nga ta? No ti ited ti Diyos king ka kan kanyak kat ti ma-deserve tayo. Come to think of that. Ti ma-deserve tayo kakabsat. Dusa. Kas di jay napasamak kan Kristo jay krus da tayo't maka-deserve tayo jay. Ti ma-deserve tayo impyerno. No ited kuma ti Diyos. Anang nga tano, DJ, dapat nga para kada tayo kat isot ited ti Apo. Ngam pa iti makungkuna nga asi ken parabor. Tati asi, iti kayat na nga sawen ti asi kakabsat, DJ nararapat na ituding nga para ken ka, hana isot ited ti Apo kaputa maasi. Kat ti parabor, DJ han mo ma-deserve, isot ited na. So hantay mapanin impyerno, gapu ti asi, kat mapantayon ijay langit, gapu iti parabor. Tatangarod met, balyaran tayo ti sitwasyon, haan nga rod rebeng nakakabsat, nga itod tayo kini Apo Diyos, tayo ma-deserve na. Let's give to God what He deserves. Evaluaten tayo kung matibiyag tayo. Si bibiyag tayo pa ikat adagundaway tayo kakabsat nga mangipakita ti panang subad tayo ti kinaimbag na. Itod mo di ma-deserve ti Apo kabsat. Amo ipapaidam dayta. Iarasahas mo man yan takaabay mo. Itod mo kun Apo di ma-deserve na kabsat. Amo ipapaidam. Hanasaksakitan tanakam mo. Hanarigrigatan tariknam. Hang kumanga nadagsen yan tapusom. Itad mo ti Apo, di ma-deserve na. Amen? Di ma-deserve na nga tiyempo, itad mo. Di ma-deserve na nga pagkapulo, sagsagot, itad mo. Di ma-deserve na nga panagserbi, klase kan kita, wagas, kwalidad ti panagserbi, itad mo. Sa mo ipapaitam iti Apo. Kita man, dito yung naramid na paraking ka. Kakabsat itang nga manem, pabarwon tayo kuma, iti puso tayo nga agserbiking kwa na. At kuna tayo, Apo, thank you. Tanaangay ti 7 palabras itang amalem. Sa anak lang nga imay, tapno makuna nga nagatendar. Sa anak lang nga imay, tapno naadal ko, digit nga ibagbaga ni pastor. Imayak kat adda naging impact, epekto na kanyak di nga nangagak. Agawid tayo kumanga na balbaliwan. Amuyo ti kadaklan nga sungsungbatan iti Apo. Narigat, may isang nga banag dati, sungbatam ti Apo, iti banag, nga dimam mo, di ba? Pero amom, uray dimam mo, talaga sungbatam ti Apo, because ignorance of the law excuses no one. Ngam tinadagsan, detay amom, ngam di mo inaramid. Kasanot pa ng sungbat mo ti Apo dayjay. No kuna ti Apo king ka, ate kastoy. Ay, jak ngamin amo Apo, hamot na isuro kanyak. Mabaling nga sungbat mo. Ngam no tay banag nga naibaga, na isuro, na ipamatmat, na ipabigbig, na iparealize, na ilawlawag kan kakat amumon nga dapat, pagbiagam kat aramidem, kat di ka inubra, kasanunto, ti panang sungbat mo, kini Apo Diyos dayta. So, andi rigrigaten. Aggapo ko maitipusong agburayog ti parabor nga panagyaman kat kunam. Apo, you did everything for us. We would like to repay you. Not repay ng agbayad, but panangsubad. I will render unto you what is due to you. Pakawanan na kadagiti nagkurkurangak kan ka.
Pakawanan kadagiti ka nito nga mawawaw ka kanyak, Apo, mawaw ka apermi kanyak. Kat ita, Apo Diyos, permi man nga kasla dete, napabaro ti panagayat ko king ka. Napabaro ka di ti panagayat yung ka Apo? Was your love for Jesus renewed today? That's the only goal. You came here, kat ti pusom nga gayayat iti Apo, mapabaro. That's the only thing that matters right now. And as we bow our heads in prayer, as we close our eyes, nagsaya at kakabsat dayto nga mensahe ta ita nga nagmalem. Kat kunam kumaapo, thank you ta inanusam ti rigat Jekos. Thank you Apo, ta willing ka, nga nawaw ti apagdarikmat, apag kanito, tapno saan kamin nga mawaw iti awang patinggana di impyerno. Thank you, ta inkarigatam nga linipas. Ore adu dagiti sulisog ni Satanas king ka, idi adda ka ti ministrim. Ngem saan mo nga tinalyaw, dagi jay. Saan mo nga tinutupan, dagi jay. No di kat sinupring mo, dagi jay. Gapo ti panagayat mo kada kami. Ta krus ti nakaitudingan nga pakatayam, kat ijay ka nga talaga nga natay. Agyaman akta na pagbaligyam, Apo Jesus. Kat itata adda ka kanya, kat adda aken ka. Apo hanak agsapsapol ti ado ko nam ti Apo. Deta ti bagam. Kontento ka, hanak agsapsapol ti ado Apo. Tilang tarigagay ti pusok kat makapagserbi aken ka. Maipeksak king ka ti panang subat ko. Panagyaman ko Apo. Ti adong ayat kinasaya at parabor ken kinaimbag mo kanya. Hantay kailangan ng kakabsat, ti umay dito altar, just where you are, just pray to the Lord. Talk to God right now. Taimtim na puso, kausapin mo ang Panginoon. Pakawan tayo, kadagiti nagkurkurangan tayo, kakabsat. Pakawan tayo king kuana. Agpaiso nga napakawan nanti amin na basol tayo ng kas anak iti Diyos. Pasublian tayo kakabsat, dinapintas nga, anayas iti langan-langan kan panagserbi tayo king kuana. Kati bagam ti Apo ko nam Apo, uri ana digiti dumteng sa anak nga agririri Apo Diyos. Kasi, amin digiti nga balikas ni Apo Jesus, haan nga pa nagriri dahito yung kakabsat. Saan nga pa nag-complain, at da amin na uneg, na isang sangayan, nasamit nga kay papanan na digiti nga inyikis ni Kristo di Cruz. Haan nga ti impukkaw na lang kaputa agririri. No, he was not complaining. He was actually uttering words that meant so much, telling us, I love you, mahal kita. Yan ang sabi ng Diyos sa atin. I did this for you. Aramidag amin digito'y paragan ka. Kasta kumamot ti iso bateking kuana. Kat agawid tayo ko mga kunatayo, Apo, urnusat ti biyag ko, tulungan na, urnusat ti schedule ko, urnusat iti budget ko, urnusat Apo ti panunot ko, tapnon maipokus kumot Apo, nga masatisfy ka tinasin aw nga danom, kat saan lang nga puro sukat itit ko king ka Apo. Apo Diyos nga na langitan, nagyamang kami ita. Ammom ti puso, kararag, nga yes ngaw kaniyep ebkas dagiti anak mo kan kaita Apo. Saan kumangeg ngem nang runa nga sikati dapat makangeg. Ket Apo sakbay kam nga agawid, agkari kami kan ka, agkari kami Apo. Adu nga karkarimin di mi matungtungpal ngem Apo ita. Amok nga sang ka maumuma Apo ti panagkarimi kaputa. Ala, you are a God of second chance. Iso nga Apo agkari kami manen Apo. Kat babaan ti panulong mo, tungpalan mi, digiti nga karkarimiging ka. Isayangkat mi ida aramiden mi ti biyag mi Apo. Hami nga rigaten, kaputa tayo nangagan mi itay, sang kami agbaybayad, han kami mo't pasingsingir. No diket agsubsubad kami Apo. We are rendering what is due to you for all your benefit toward us. Thank you Lord for Pastor Bear,
who gave his utmost effort to deliver the first and second saying. For Pastor Dennis, thank you, Lord, for everyone watching right now. I don't know how many on Facebook and YouTube. I will yet to know. But I'm so happy, Lord. Nagadukam ita nga nataraunan ti mensahe. In Jesus' name we pray. Everyone says,